ыйа саҕаламмытынан үүммүт ый барыбытыгар үтүөнү эрэ аҕаллын. Дорооболорун күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха сатаабата суох биэриини көрө олороҕут. Бүгүн биһиги ыалдьыппыт Лена Дьяконова биһиэхэ кэрэ аҥардарга кэрэ аҥардарга эрэ буолуо да киһиэхэ барытыгар олус туһалаах арыынан скраб уонна ну киһи этигэр бистэр туох крем оҥорон көрдөрүөҕэ. Дорооболоһукка. Үтүө хасарданан эпик курдук мин аатым Лена Дьяконова диэн бэйэм Сунтаартан сылдьабын, хүрбэ тоҕустаахпын. Аха, бу дьарык косметиканнан дьарыктаммытым уже хас сыла буола хүбэ биир сылтан дьарыктанабын. Пять сыл буолбут. Аха, бастаан маннык оҥорооччу этим. Бэйэм оҥорон атыылыыр этим. Потом бу хүрбэ үс сылтан мастер-класс ыытааччыта сылдьабын. Ол киһи кэлэн бэйэтэ бэйэтигэр косметика оҥостон баран сөп. Аха, бэйэтигэр кэлэн Отон эн косметикан туох уратылааҕый? Холобура билигин маҕаһыыҥҥа олус элбэх хас биирдии бу полка барыта толору маннык косметика скраб буоллун, крем буоллун, мыыла буоллун дии косметика маҕаһыына биһи курапытыгар олус элбэх. Аха. Бастакыннан миэнэ натуральный Бэйэҕит холобур маннык мастер-класс кэллэххитинэ көрөҕүт, тугу-тугу кутарбытын, вообще туохтан тутулуктааҕын дии курдук эбии лишний тугу да куппаппыт. 100% натуральный состав буолар. Барда айылҕа Онон сытын бэйэн таларын ордук буолуо дии. Аха, сытын бэйэҕит талаҕыт. Холобура маҕаһыыҥҥа эн туох араас сыттан бэйэҥ били наһаа талбаххын диэбит курдук манна отой выбор элбэҕэ баар духуу да баар оннук араас минньиэс сыттаахтар да бааллар диэбит курдук киһи барыта бэйэтигэр хэптээх сыты талан оҥостуон сөп. Бириэмэбитин наһаа ыыппаккабыт биһи оҥорон саҕалыаххайын. Аха. Бастакыннан биһи экке бистэр крем оҥостуохпут. Билигин көрдөрүөҕүм. Биһи буоллаҕына Манна тугу туттабытый? Аха, главный ингредиент буоллаҕына ши арыыта буолар. Кини маннык кытаанах. Уонна ти иккис арыыбыт кокос. Кокос арыыта кини маннык арый убаҕас соҕус билигин кыратык тоҥмут буолан маны маҥан курдук көстөр. Билигин ууллардахпытына хайыаҕа. Дьүһүнэ суох дьэҥкир буолар. Аха. Хантан булабытый маны барытын? Холобура биһи көрөөччүлэр бэйэлэрэ оҥоруохтарын Бэйэҕит оҥостуоххут баҕардаххытына, конечно, туох баар. Валбрис. Туох куйаар ситимиттэн куйаар ситимиттэн көрдүүбүт, хоруйабыт уонна талаан оттон бары хатыыр буллахпыт билиҥҥи үйэҕэ ону. Аха. Уонна туох диэхпин баарабын. Судургу боростой аһылык астыыр курдук. Улахан маннык киһи туох да ыарырҕатара суох. Оннук диэммин мин хайыахпын баҕарабын. Тиэрдиэхпин баҕарабын. Уопсайынан киһи бэйэтэ косметика оҥосторор. Боростой. Онтон эн бэйэн холобура бу бу иннинэ бэйэм косметика оҥорон иннинэ атын косметиканы туттартаҕан дии оҥоһуллан таһаарыллар заводтарга. Онон тэннээн көрдөх ону хайдаҕай? Атын ол оннук же состава туох үчүгэй уонна былаана аллергетиктарга аңин наһаа бассар тоҕо диэтэр эмиэ ол натуральнай буолан туох даҕаны ол маҕаһыыҥҥа атыыланар холобур туохтардаах буоллаа дии срога өр буоллун һыртын диэннэр элбэх араас туохтары куталлар паф оннук маннык туох атын компоненнары куталлар Туох курдук? Арыы курдук, чохоон курдук хайдах Киир арыы курдук. Ничего бай. Диэн биһи мантан 200 грамм оҥоробут. Бээтинэн да тахкыныаххын хэп. Бу билигин просто биһи убаҕаһы уонна кытаанаҕы буккуйаммыт. Маннык крем курдук буолан таххар специально. Аха. Билигин ону көрдөрөбүт. Бу буллаҕына 106 хас кырылык кутуохтаахпытый? 200 киилэ кутабын. Э, киилэ. 200 грамм. Онна Аха, кыратык ылан биэрэххэ. Биһи икки туу оҥоруохпут билигин. Бу барыта ууллуохтаах да манна толору буолар да? Аха. Быдан элбэх бааны оҥорор оҥорон эрэр курдукпут дии. Суох. Биир баночкаҕа туох буолар? Ором 200 буолла. Аха, мантан эмиэ үһү уктабыт. Аҥаарынан. Тэ, аха, дэрэ. Туох курдук кыдьык асастыы торт эрэр дьон курдук. Билигин эмиэ туга эмиэ оннук буолан таххыа. Уонна миксердаахпыт, миксерынан буккуйабыт. Холор эн биир маннык банканы олордоххуна төһөр туттаҕын имантыйгын? Мантыкайгын хыл аҥаара сроктаах. Хорохтор хылыһыптый дьаһартыбыт диэчилэр. Ол иһин эмиэ туоҕатай бастаан буллаҕына хайыахха. Маннык Аха, куйан биэриэххэ. Хэр таҥаскын хэринэ арыы боланка. Хох маннык баста хайып. Тэн оттон кухняҕа миэнник ыһыллыы тоҕуллу баар буоллаҕа дии. Онтон онон туох була үчүгэй диэн манна таайы бэйэн оҥорон бэйэн илиигинэн дуоһалын ууран тураҥын. Маны кырдык ириэрэн Кыратык тоҥмут эбит мантыйбытын чүдүк ириэриэххэ наада. Били кытаанах арыыны кытаанах сүөгэй тутуннаххына миэнник ыһыллар дии. Ол курдук. Маны микроволновкаҕа ириэрэн ылааччым дьигиннэ. Ой, мин фартук тэппэккэ сыстар. Бэм мастан хайаан кэһэ мантан хитэрэ. Оччоҕуна бу алта ыйынан срога ааспат, хата ыйын уларыйбаттар. Ох, 6 ый точно сылдьар. Онтон буллаҕына били сиир арыы хайыыр бытта аһары Аҕарар. Оннук курдук буолуон сөп, но иһин биир били тутталла иһин биир хаалбыт буолааны биир банка холуур инник хылыһып туол даже дьэн хэптиэ курдук. Ото сынатынан хайдах буолан тахары холура бу маҕаһыын кремиттэн бэйэм төһөнү баҕар оҥоро-оҥоро төһөнү баҕар сырда да киэһэ биһин диэ курдук буолар. Харыстаабакка. Ото кыра туттуохтарын сөп. Аха, кыра туттан. Уонна бу мантан ураты өссө бэйэм мыыла оҥоробун. Отой туохтан арыыннан эмиэ арыыннан уонна щелочь буккуйан оҥорооччум. Онтукайым эмиэ били натуральный буолан таххарбыллаа дии. Онтон тукайа пеналанар да? Аха, уонна туох баар пятнаны бір хозяйственный мыло курдук билэрэр. Иһитиин хуйуохха хэпонон гель для душа оннор туттуохха хөп диир курдук. Но үксүн көрөөччүлэрбитигэр бу оҥорбут туохтарбытын креммытын, скрабпытын бүгүн эһиэхэ биир көрөөччүбүтүгэр бэлэхтиэхпит. Ону анһаа устугудурдубаккабыт туох ханаатыбыт. Тоҕо хайаан да эйиэхэ биэриэхтээхпитий күндү көрөөччү. Ону хоруй баҕар ким эрэ төрө биричиинэлээҕэ буолуон. Ону оттон Лена бэйэтэ ааҕан баран талан ылыаҕа. Аҕыйах. Хайдах буолуохтаах? Крем курдук буолуохтаах. Торт крема баар битта. Ону курдук. Ага, ону курдук буолар. Крем. Ага, мороженый сыр курдук диэн. Атын Атын хранение туттаргар уже ваннаҕа уурар былаанньы. Онтон өр соҕус туттубаппын диэтэххинэ холодильника. Аха, онно чоба тоҥон хаалар. Бу ити шүй курдук. Наһаа үчүгэй буолла эбитигэр. Косметиканан дьарыктанарга ханаммыккын Мин туох диэхпин хэбий бастаан декрекка олороммун тугара дьарыктаныахпын наада диэн хайаабытым маннык уже бэлэм буолла Бирөйкилииппитэ маннык таҥнартан көрөн түспэт буола уже бэлэм диир. Оннук өр хоҕус тутуоххайыҥ. Аха. Перламутрдаах курдук буолла дьонноҕо. Аха. Илэ маннык проблем баҕар. Иник эмиэ кутуохха перламутр араһар. Билигин манна иһиппитигэр кутатылыахпыт. Ото тохсуппутун эн хайдах гынабыт? Онтон Манна кутан баран. Эн холор бэйэн хайдах хаттыаххын баҕараҕыный или билигин иһин биир биири бэлэхтиибит диик. Көрөөччүлэр бите бэлэхтиир буоллахпытына туох арый киһи барыта сөбүлүүр соҕуссутун туттуохпутун наада буолуо да ол аата ванильнай отон ханнык эмит дьэдьэн хытын киһи барыта сөбүлүүрэ буолуо бу манна эмиэ ол араас духуу уһуттаах били биллэр. Ванила, а, Зеленский. Чэ, маны туттухайын бу наһаа олох туох Былык опиум диэн баар. Бу манна бээтэр кутабыт уонна маннык палочканан буккуйан ылабыт. Туох бэйэм ол декретка сылдьан хаалаабытым. Интириэһиргээн уонна бэйэм туох визажист тыыбын үлэлиибин. Ээ. Аха, ол иһин Ата иһигэр кэрэ эйгэтигэр сылдьар Аха, буоланнар. кэрэ эйгэтигэр дьон кэрэ аҥары маннык Тупсарыыга. бэйэлэрин Көрүнэллэригэр да? туох диэххэ хас биирдии кыыс бэйэтинэн кэрэ, ону мин просто подчеркиваю диэбит курдук. Аха. Көннөрөм, э, хайаан биэрэбин. Оннук уопсайынан Кэрэлэрин таһааран. Аха, кэрэлэрин таһааран биэрэбин уонна хайыылларын кутан кээххэ. Ой, наһаа чыыһыттаах оҥорон эрэбит олох. Кытаатын суруйун толкуйдаан, Лена тоҕо эһиэхэ бу креми биэриэхтээҕий? Вот, туора ууран кээһиэххэ. Хас биирдии кыыс бэйэтин кэрэ, бэйэтин көрүнэрэр, бэйэтин инник Ыйытыыбытын бере иликпит доо диэтилэр. Оо, биһи биэрдибит худургу хэп сорудахпыт. Тоҕо эһиэхэ хайаан даҕаны именно эйиэхэ бу крем уонна бу скраб эйиэхэ биэриэхтээхпит. Баҕар ким эрэ төрөөбүт күнэ буолуо, баҕар ким эрэ аллергик буолуо, хэп ону бу көстөр номерга ону хуруйан ыытын. Баҕар ким эрэ маннык интириэһиргиирэ буолуо бэйэтэ косметиканнан диир курдук. Бу былааны Зеленский диэн наһаа олох били сөбүлэммит, олус элбэх киһи маннык көрдөһөн, сакаастаан ылар сыта. Хаһа кутабыный? Биэс капельта кутар, буккуйар. Онтон төһө ыһыта кэлэр дии санаата, кэлбэт дии санаатахха өссө эбии эбэн биэриэххин сөп 2-3 капля. Бу булаҕына эфирнэй арыы диэн буолар былаа дии. Бу аха специальнай туох атыылаһабын. Именно ник маҕаһыыннартан косметика маҕаһыыныгар инник атыыланар. Бу эмиэ чобаайы ынырык сыттаах. Аха. Аха, маны куйан биэрэбит. Аха. Ото токкудуу олороллоро була биһи көрөөччүлэрбит тута хоруйба буохтара дии. Аны биэрии бүтүөр дылы хоркутун хоруйун, онон Таарыча элбэҕи куттум баһылаах, бачча шөйһүт элбэх да буоллаҕына маннык духилар бааллар дии. Онон бу кремынан духита да хуох оттон баран кытын сылдьыахха. Айна тухатааҕый? Мээнэ буоллаҕына эмиэ маннык духи Аха. Билэр духим эбит. Онно маннык хайыбыт да. Буккуйан биэрэр. Уонна Ата холбора бу арыы буолбакка маннык оҥорон баран киһи тутта сылдьар духиты манна ыстаран баран буккуйдаҕына хайдах буолуой? А ол була туох оҕус. Тан бээҕэр Үчүгдүк силбэспэтэ буолуо да? Аха, үчүгдүк барбат уонна туох буортулаан кэһиин хэп курдук. Натуральный сытарын кибиһэр буллаа дии. Атын наһаа сүтэрбэт, но химби били онно элбэх спиртаах, туохтаах былаа дии. Онтон бу манна арый састаабатын хоҕус. Дьэ, олорор да? Ань, хардах гына Ой! Хапахтаатым да? Хапахта. Бу уонна нук бэлэм буолла. Уже боростой, чэпчэки. Тын көрөххө эрэ. Уонна маны туох бистэҕит душтанан баран хотторунан бүрүннүү хоттубаккыт кыратык ынчаҕай соҕус китиэр очо-очобо ууллан хаалар. Наһаа чэдик ууллар эбит кытик бу олох арыы курдук. Били сухой кожалаах ин дьоҥҥо наһаа үчүгэй. Аты биһиги тон климаппыт даҕаны били туох кыһын иин онон кыһын били батареяҕа киһи кожата тириитэ куруук туох сылдьыбат, увлажненный сылдьыбат, ол иһин. Олох кожам кылабачыйан олорор буолла. Кырдьыктыы Өссө манна били блеска иин эбээччибит аппытыгар бүгүн оннуга хоох Аха, халгы тугу оҥоробутуй? Халгы биһиги скраб оҥоруохпут. Скраб булаана туохтаах икки араастаах. Кокосовай оҥоробут, мастер-класска именно. Уонна кофе. Аха. Бу кофе буллаҕына тутуллубут кофе туга да? Суох, тутуллубут бассыбат. Специально били маннык атыыланары атыылаһабын. Уонна туттуллубут былаана хайаан хаалар, түүнүгүрэн хаалар. Аха. Дьиэҕитигэр чэ оҥосторгутур туттуоххутун сөп разы билигин туттабыт диэтэххитинэ. Онтон уже өр сылдьарга туох бассыбат. Түүнүгүрэн хаалар. Аха, бүгүн туох кофе оҥоруохпут. Аха. Ата кофе булаан били туох диэт бу туһалаах туган хаал элбэхти. Аха. Сайына барыта эмиэ көмөлөһөр уонна булаҕана хаамай хүрүн ингредиеммыт буолар да сахар буолар. Атыттар булаҕана туох куталлар. Там скрабы бары билэргит буолуо дии. Туох скрабтыыр дии. Аны ардара соль куталлар, туус. Туус буола арый туох оҕус, жесткай оҕус буолар. Хорохтор буолаҕына араас туох персик, абрикос косточкатын хайыллар, измельчайдыыллар уонна онон оҥороллор. Аны хаамай туох диэххэ сымнаҕас, бассар биһиэхэ сахар буолар. Сахары хаамай Бу баҕаһыҥа атланар ыйанар хаахар туох даҕаны туга хоох уратыта хоох. Мин хоруйбуттар хэп. Мин наһаа элбэх сууйар средстволары туттабын. Илиим наар хатырар, хайыта барар, араас кремнары туттан көрдүм, үчүгэйдик көмөлөспөт. Онон миэнэ оҥорор кремин боруобалаан көрүөхпүн баҕардым диэбит. Ки интэриэһинэй дьэ. Арай бу көрөөччүбүтэр туһалаатын. Наһаа үчүгэй буолуо этэ дии. Туһалыыр, отой точно этэр кыахтаахпын ону. Оһурукпут эмиэ элбэх. Түөрт Кыыс оҕо этэбин, дьиэҕэ косметика уходовай турбат кэриэтэ оннук бөҕө буллаҕа дии. Икки өттүгэр ытарҕаларын бэйэлэрин көрүнэллэрин сөбүлүүллэр. Если что, сунтаарбын диир. Биир дойдулааҕым үчүгэй дии саха кыыһа маннык бэйэ оҥоһуутунан дьарыктанара. Мин оҕобор боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын диэн. Уонна чахчы инник бюджетная, натуральная косметика оҥоро үөрэниэхпин наада эбит ийэ киһи буоларын быһыытынан. Кыдьык даҕаны бу элбэх кыс оҕолоох киһи дьиэ хапытаалын оттон харыстыыр да гына бу курдук бэйэҕитигэр икки маннык ингредиены сакаастаан ылан баран оҥостор буоллаххытына кыдьык туох буолаа дии экономнай буолар буолаа дии. Сааһым бэйэн тоҕус, онкология ыарыылаахпын, коляскаҕа олоробун. Дьэ, Ону дьахтар быһыытынан куруук кэрэ буолуохтаах дии саныыбын. Магазин сыаната үрдүк, ол да буоллар обычнай ылан туттабын. Баҕар мин дьолбор эн кремҥин бэлэм бэлэх тутуом диэн эрэ саныы, эрэнэ саныыбын диэбит. Толкуйдуохпут. Оннук бөҕө булата киһи хайдах даҕаны туруктаах буолар, дьахтар киһи бэйэтин иһин биир көрүнүөхтээх, көрүнүөхтээх, онтон Оннук гыннаххына бу эмиэ биир медитация кэриҥэ буолар бэйэҕин имэринэҕин, таптыыгын, дьоҕуну оттон туругун ханаан тупсар буоллаҕа дии. Бу буолар наһаа туһалаах буолта. Чэ, оҥорон саҕалыаххайын, онтон салгыы ааҕыахпыт. Көрөөччүлэрбит элбэх киһи уруйбут эбит. Кырчаан кыстанным диэбит гыбыбын, онон натуральнай кремынан скрабынан туттуохпун боруобаланыахпын баҕарабын. Уонна беременный гейн растяжкаттан инер көмөлөһөр чурбай. Кырдьык оннук буолуо наһаа туох эбит били билин даҕаны бу куобачыан олорор дии. Оттон эти сухойга бистибит буолан никоҕус буолар. Влажа это Үчэдик иҥэр уксайынан натуральный буолан. Хох туох инчаҕай экке биһиннэххинэ түргэнник оборор диэххэ бу сухойга бистибит буоламмыт өр соҕус. Кыдьык киһи бу хоруйбут киһиэхэ барытыгар да биэриэн баҕарар диэн оттон хайдар маннык гынан таланаларбыт эбитэ дуу хайдах дуу Бүтэһигэр талабытта. Бүтэһигэр таласпыт. Өссө даҕаны хуруйа турар. Саахарбытын куттубут. Уонна була бу манна. Элбэх баа саахар кутар эбиппити. Оттон 105 грамм куттум. Уонна булаана бу хаамай туох диэххэбий база для скраба диэни куттум. Кини була кыратык пенкалыыр. Били скраб туох буолар дьэ. Сухой, маннык туох оҕус бытарыйа сылдьар уонна булаана арый крем курдук эмиэ пенис гынар. Бу буоллаҕына инник пенка биэрэр специальный. Аха. Куттубут да? Куттум бу манна. Воск курдук хайдах эрэ туга тэттигэ ди Уларыахха наада. Буккуйабыт да? Аха, буолун. Чэ мин буккуйум. Аха, буккуйа түһүөххэ. Онно саахарбытын. Ото маны хаддар итиигэ туруоран эйин киһи уулларын хөптү. Микроволновкаҕа дьигинэ уларыллы. Микроволновка бар дии манна. Аннараадах аннараас. Этин пата билимнээбит. Баран уларан кэлэрбит ту. Уларан кэлэбин да? Аха. Дара маннык буккуйдахпытына бириэмэбит тиийэ курдук буолла буолла. Уларан кэлиэм. Лена ити тугун улларар кэм улларар кэмигэр өссө ааҕыаххайыҥ. Успейдаан крем рецебин көрбөккө хааллым баһаалыста хатылыыгыт то диэбиттэртэн күндү көрөөччүлэрбит биһи биэриибит киэһэ эмиэ хатыланар, өрөбүллэргэ эмиэ хатыланар уонна оттон бу интернет ситимигэр маннык көрдөөтөххүтүнэ булан ылыаххытын сөп. Онно уонна оттон сыһыарыылаахпыт диэн ВК сыһыарыыта баар, ВК Саха диэн телефоҥҥутугар хачайдаан ылаарын, ол онно биэриилэр барыта маннык тахса тураллар, онно эриттэрэн көрүөххүтүн сөпчү. Үтүө күннээн наһаа да үчүгэй передачаны көрдүм, махтал! Бэйэм натуральныйдары сөбүлүүбүн. Бу крем бэлэх биэрдэххитинэ олуһун да үөрүөм этэ. Мастер-класска сылдьыахпын баҕарабын диэн. Оттон киһи Бастаан маннык мастер-класска кэлэн баран, халкыы бэйэтин дьонноругар үөрэтиэн сөп, бэйэтигэр оҥостор буолуон сөп. Онно маннык хандар эрэх-турах ханнар булаа дии. Мин манна үөрэммитим, мин маны хатыыбын, онотон чопчу бу курдук оҥоһулларын билэбин диэтэххэ, туттаргар даҕаны мин санаабар хайдах эрэ үчүгэй буолуох курдук. Дьэ, олох крем туттубат киһибин, ону ити креми интириэһиргээтим, туттан көрбүт киһи диэн санаа киирдэ. Сайдан үүнэн ис, Лена диэбиттэр. Ити проблема биһиэхэ кыргыттарым бэйэм илиилэрим олох хатаран кэһэттилэр диэбит. Тэ илии хатара олох кыдьык биһиэхэ баар, тымныы сиргэ олорор буоламмыт, кыратык үтүлүгэ хоохартыбыт даҕаны хатан киирэн барар, онуттан бу крем ханна эрэ көмөлөһүөх баҕайы көрүҥнээх диэн. Атын туох арыы буоллаа дьон биир көмөлөһөр ханна да барбат. Аха бу ууллардыбыт маннык жидкай буолан тахсар. Саахарбытын кутабыт. Манна уонна куйан биэрэбит. Куйабыт. Төлөөнө кимиэхэ биэрэбитий? Бары даҕаны туохтар диэн отон мин Блин, маннык гынан тала. Гынымыххайыҥ, хайыххайыҥ, талыаххайыҥ. Мин хадара киһи санаатын көтөҕүөхпүн баҕарабын, холобура. Дара дьиктаҕына бу көннөрү күҥҥэ олорон киһи абаны кэрэл санааны киллэрэн ти үтүө санаа иһин биир хантан эрэ кэлэр, барыта маннык ыарахан буолбат диэн коляскаҕа олорор биһин тоҕустаах көрөөччүбүтүгэр биһиэхэ хоруйан тиийиэхпит, онно бу скрабы уонна тугу кремы бэлэх Күүскэ буккуйан биэрэр. Уонна буоллаҕына эбии туох эмиэ увлажнение баҕарар буоллаххытына скрабкытын кэнниттэн эмиэ арыы кутуохпутун сөп. Бу буоллаҕына биһиэхэ винограднай косточка арыыта. А так дьиэҕитигэр оҥостор буоллаххытына любой оливковай, типа подсолнечный арыы куттуоххутун сөп. Оливковай это бэйэтэ это эмиэ ураты ити. Оттон бу хып буолбакка били туох оҕус эбии увлажнение. Күскэ хаус буккуйан биэрэххэ наада уонна уже бэлэм. Курдаха хадара будан туох курдук буолуохта букастаах курдук буолуһук диэн хадара ханаатым. Вилканна. Ой, блин, кофебытын биир ложка. Ой, биир ложка кутабыт. Уонна үнүк буккуйан биэрэххэ мен. Туоти эмиэ били кофегытын бэйэҕит көрөн кутаҕыт. Ардыгар били аһара аһырдык өҥнөнөн хаалар, хараҥа соҕус өҥнүөххүтүн баар буолхатын өссө эбии кутан биэрэҕит индии курдук. Бу били маны Бу булаҕына киһи тугун тириитин саҥардар, маннык хайыр Хааҥҥын хааҥҥын эргитэ хааҥҥын эргитэр дии массаж курдук буолла дии Онно скрабынан оттон билэрбит курдук нэдиэлэҕэ киһи биирдэ туттуохтаах отутунна баанньыктына эн барар булаххытына хайаан даҕаны скрабтаах сылдьар ордук. Баанньыктар ой баанньыктанарга эн наһаа үчүгэй. Душ, ванна эн кэнниттэн Бу мантыйбыт кыратык хаалла Аһаа, Ча кутан кэбиһиэххэ тиийэр буолла баҕалаах. Наачы үтүө санаабытын барытын ууран тураммыт кутабыт. Бу таһаар көмөлөстүн, хааҥҥытын эргиттин, санааҕытын көтөхтүн, туох бile хаалбыт тэттиктэри барытын Суох оҥордун, суох өлбүт туохтары. Бу курдук бэлэмнээтибит. Эмиэ хаппахтаатыбыт. Хобу курдук бу маны беребит маны беребит. Анарааҥҥыны. Аха. Хобу курдук бэлэхпитин биһиги көрөөччүбүтүгэр урабытын отун кыргыттар иһиги эмиэ бэйэҕит боруобалаан көрүҥ саха сатаабатаҕа диэн кыдьык даҕаны суох оннооҕор киһи бэйэтигэр косметика оҥорон бэйэтин тупсарыан санаатын көтөҕүөн сөп Ди Лена эйиэхэ махтал көрөөччүлэрбитигэр ол үчүгэй холобуру көрдөрбүккэр онтон биһи аныгыскы биэригэ көрсүөхпүт.